BJP pu duk jiku balo bo. Komatlo? Nang he. He. Nang kali nang BJP pu duk jiku balo pusi nang he. Chalo nang he. Nang kana chang dun lo ko nang lo. Parlin ta, parlin pru ret bo nang he. People lo ko. Oi. Lahai ke majok along dam puri ko, mo APHLC sorkar le vang ta, nang ta vang nangpo. Kali lake ne ta vangpo nangsi. Oh. BJP ke netum kedam ke, netum kedam ke kopi akam along kedam le nang chini mati ko, nang hadak tok tan, nephan pabung long chen ke kopi akam along te. Het ke ne la, halaso alam abang kali ne ke. Ante. Mothe nang ta pusi ne ta mathadun ason chepong ilo ko. Nang le ta si patebok dam rong po po mati ko nang ta, sahab. O ma mati ko ningje. Nang he, nang ko. Ne ningjeji. Ke tumi council along ningje si. Are, J.I. Kathar, J.I. Kathar aphan ke ne ta cheplang dolo, ta langdun bomlo ne ta. Study dun, la dun nong ke dodun dolo. Pusi ne ke ho hak ta ke vanglo bon pulo ko. Theklok si ne ta. Nang hadak ketok korte ke. Ta. Nang ke ketok ke hadak ke Kelvin Tokbi ta BJP along kevanglo, CM along ko bo. Ne ke lason lo bon pulo ko, nang non ta voice record. Ta social media along upload tame. Ne chini di korte. Ne ningjeje mati ko. Ne ke mathe koson ni ma. Bophan menang ta la-an arni ta. Isi alam J.I. Kathar along lok si nang ta kam klemlo. Ne ta dak si klemlo. Lapen Tuliram Ronghang aphan ke hingno pu ke nang ta aphrang man ta ko-an ne kasor sar monit lo mati ko. Kali basa. Malam. Kali magalang. Oh. Hala Simeon Rongphar aphan alam ini example enam nang itum he. Simeon Rongphar ta Tuliram Ronghang aphan ta pini ban pini bun kali pa nang, i nang, lap ano mati ko. Kali ti choklo ti nang. Kali la-an aphi jongsi ako itum. Bang aphan ke reference example enam nang nilo ti. Kali lo ti lasi ne example en idam le he. La-an aphi jongsi itum Tuliram Ronghang along kedam thu pulote nang pen ne ke koson mati ko. Ha, matha tha. Kali, nangpo, nepok aphan nangpo panam kali, netum ke nepok aphan chot pote. Nepok aphan chot pote laso aphrang si netum ke vanglo bi. Oh, mathe. Oh, non abang ke netum ke khei reng nangji. Oh, khei reng nangji pu, khei jok nangji. Nangtum, pu aphan si netum arjap thip mati ko pini lapu-an akavita. Nangtum APHLC atum si khei aphan chesong relo ma ko. Ya. APHLC atum si khei aphan chesong relo ma. Khei sentiment ante non BJP atum ta dolo te ko. Khei sentiment BJP atum aphan ne ave pupi. De, ave pupi. Ante dokok nang, thai me. Nang si ningje mati ko. Oh, ti netum ke ningje nangkoklo. Oh, khei sentiment aphan ke netum ke ningje nangkoklo. The khei aphan, khei so ili ke khei so mati ko. Itum ke kevir, itum aphan ke bang elang plot mati ko non ta jo. Ante nang hala Himanta le dak Karbi Anglong CM, EM do, MP, MLA do. Bang hatum aphan lang plot si bang ante social media along ningje plot ko. Pilo ningje ke. Hala Adani aphan longle kepekji pu alam he ko. Dak EM, CM aphan lang plot parjuje pin bang sa direct. Pele social media along ningje dan, ningje tan. Lang plot ke bang ta nangklem ke lo, laso pen aphan ta bang. Lang plot ti ko, lang plot si direct si bang ke dak MP, MLA dolang, EM, CM dolang pu bang ke matha thepen si Karbi Anglong along de si kechepek pu bang ke. Direct lo ko. Nangtum bang ke development nangne pu lo bo. Development nangji, development nangne pu pilo ti ko. Koson development lo kenangji ke nangtum nangningje tha to. Nangtum BJP, APHLC atum he ko. Koson development lo kenangji, hala bang nangningje tha. Netum APHLC atum ma. Oh, koson development abang lo nangji. Development kenangpo ti ko, kadokave ta. Kali lasi nangtum development kenangpo pulo lasi koson development lo nangpo, pini development flyover ta development lo ko. J.I. Kathar, J.I. Kathar oppose ko flyover ta. Pini harong tovar keklem ta J.I. Kathar oppose ko. Ante nang laso flyover ta nang ta aphrang ke oppose dun lo mati ko. Het, ne oppose pe lahai. Oppose pe. Lasi hala J.I. Kathar atum non 44 seat open for all. 44 seat ke ladak ke open majok athur long nangji pu. Kopi apotlo laso petition kipidun ke, te governor aphan ke. Ha? Kali, J.I. Kathar, J.I. Kathar atum keningje si. Dak ke keche kebe, so atum mane pathur long nangne pule, non kopisi open for all. Apak anta pathur long nangji pu. Kosonsi petition kipidun lang ma, bolam he, lasi. Petition kipidun ke lake, ka-oppose dun ti ko, dak ke Sixth Schedule area pu alam he. Ka-oppose un ta lason related ko, na, Sixth Schedule area de dak kadokave tribal athur long nangpo mante. Tribal atum, Tribal area lo mati konde, itum ke adim ke ma koson nang matha. Tribal kali, non tribal atum ta thurlong nangji ma pu abang si ne kepu dam. Nang mati ko, korte di. Kalang lo. Oh, nang ta Stephen pen chetengver abang lo. Chetenglo ti ko. Majong ta chetengpo neke. Athe non ke di. Khei sentiment ti ko. Athe monit ke di, iselam he. Hei. Kebhong nang, khei, chetheng nang, khei, khei sentiment pu alam nang, khei sentiment pu alam abang he di. Nang chiningjiri nang dele khei sentiment kali de. To, korte. To, putha. Nang dele khei sentiment kali bang. Ado beta khei sentiment ke do sai de. Nang delo ma ko khei sentiment nang mo pen nang chipu re. Ne meta khei sentiment do ko. Nang ta khei sentiment pulote nang ta si iselam chevang on te APHLC along. Korte. Ba, khei sentiment ke APHLC along dovek nangji pu pedet ke, de khei sentiment chepaklang. Ante non kopi akam si ante, ha? Elongle, iphelang, irit, ehem, irit, bang ipri lap anta itum, pe pose council asor lang un prong lonte. Bang ta keklem aphan chesik lo ko nang tong rek thelo nangtum. Te la-an arni High Court pen case nanghaidet, PGR, VGR along case nanghaidet, Sarthe Phangcho alongle non het lang ke eviction hai. To, hala Sarthe Phangcho adim lo, hala PGR, VGR along ta High Court along nanghaidet lapen dak voter list ingthan nangji pu, pi puson non anta klem haidet mati ko. Pini arni ta council atum ke eviction ji aphan ke bang chesik din lo lasi, halaso approve vannon jitu, la PGR, VGR keseng record kadokave mokha vannon lalote bang eviction po pen amat eviction po bang CM ke ningje dak lo ko. Non pilo lam pong lo nang lang ke nang ta ri non lake le te. Nang ta lam chepong vat. A social media lo nang ta tokrun chocho ki pen ri non te ko lake le te nang la documents a mokha nang ta ri non he ko. Hala hai documents ke council along si dolo ti ko. Council along kave si lake ha British pensi ke form tekang mati ko. Council along ha CM a file along chelang nam te do-etlo. CM secret file along he, hadak si do-etlo. Purpedet pulo, langnedet pulo. Hala aron alam, aron alam bang ingchap damdedet pulo. Hadak si do-etlo. Koson si CM secret file along, secret file along le dopo mati ko, the bang dolo ti ko, hala ke, athe. To putha. British pensi bang lahai ke, bang ke form tekang, PGR, VGR mati ko. Nang ta nang mang dek thelang, ne ta nang mang dek thelang lake. Ante halaso PGR, VGR ke ante, pilo, monit kepadoji aphan tong kesengkang ma, mate jontu janovar kekokji aphan te sengkang hala bang ya. Nang putha. La nangli punon ko ante. Kali, to ante nang putha he. Non netum ke chesong bomlo mati ko. Pilo nangtum, nangtum chesong ke. Netum chesong bom ke labangso alongle pen bang ke lake, non tribal aphan ke lake, hiri nangpo, eviction nangpo pu bomlo mati ko. Ante non kopi pusi non ruling atum klem haidet non nang. Ene nangthan tha he. Hala dak PGR, VGR along kedo ke, hari dia atum le kedo kali. Kaprek akhei atum ta do hala dak. Ante hadak laso alam ta hala. Non tribal atum ta le kedo kali hala dak. Huta nangkipu alam abang ke. Jontu janovar pangreng dema mate monit monor kedo dema pu labang ke. Doni monit atum ta kedo thai re bom ti. To lahai alam abang ke chok lahai nang birta abang non nang koson lo nang birta abang. Mesen ne birta ke ne ke ajat avelo. Ne ke pu avi sitame, jong he duk sitame pu, labangso party belong bang, ne bang ke pusi dodun bomlo, chesong un bomlo. Sar J I Kathar nangkeklem, nangkejapon bang mesen, kadokave rat support theklong bomlo. Lasi netum darjap un thiplo. Lasi hala, nangtum BJP, nangtum BJP atum parni selom dharna ingni bo. Nane, oh. Hadak ko-an a comments along ta nangtum aphan ke go back pu saide mati ko chelang tha laso comments along. Comment along ke nangchok lang tilo te ko. Kalilo lake rat support si lang mati ko. 100% nangbong pen ta ladak ke pan, 1% amun ke nang support un-e atum ta dolo lake. Oh, kali. Arnam nang to bisar alam nang arnam kardom atum, arnam kardom atum kadokave arnam aphan kroipet to. Kroipet to do mati ko. Hala arnam alam nang arnam alam mati ko. Kali ne reference enam mati ko lata nang buji no. Lasi politics along ta lason lo kadokave abang aphan aphan ke kroipet pelo. Lasi hala arnam kardom atum ta nang kroipet pe ko. De. Lasi adi non abang ke ko korte. Ne nangpuji abang ke. Nang BJP abang ji lo choklo. Ne vangve. De. Ne vangve. Nang vangpo te ko. Ne nang senior lo. Ne vangve. Athe ke vangve te ko pilo. Athe ne hala ene example ene damlo. Apor ahut, apor isi ahut, hala Sarthe Kramsa atum, Simeon Rongphar atum, Tuliram Ronghang aphan, Puji an pu-etlo. Ante non ke hala kipu atum si pini ban ta chi-um retlo ko. Amahang ta chingthok retlo ko. Oh. Non ke neke nangphan ta isi alam nangpupondet phe, itum hem isi pu alam ade nangpupon he. Nang ta apor isi ke Tuliram Ronghang aphan hingno chokche pu itum ha Dhansiri bethe betha itum camping kedam gari ajo phirlo kangdoi. Tuliram Ronghang aphan nang ko-an kasorsar. Nang hadak Timung arong arat aphan nang Tuliram Ronghang asorkar hingno pu nang ko-an kasorsar kang. Non ke nang methang ma chiruk lok lo ko. Nang hadak development ave, school ave, lang ave, nang kado thek kangprong ko dak. Lasi ne lahai kepechun ni aphansi non ta ne chingkidun bom. Di, di ko. Ajat lipun. Tovar ke non klembomlo de. Tovar non klembomlo, nang chinine chini, ako nang nephan langdamde non lake le te. De. To, tovar nang langdam mo, pini pen, tovar kadokave keklem ke lake hedi. Lake majok asorkar le do ta lake klempo. Lasi la Congress le do ta klempo. APHLC le vang ta klempo. Development keklem vekpo majok asorkar. Nangtum ta ko hala handloom and textile department do ke ko. Oh. Hon hai paron nam tha ho. Hon hai paron nam tha ti ko. Lake hedi. Oh. Lake hala. Pilo. Pilo, kosonlo pupo, pute non ka-ruling bom atum keklemkle lahai nang katarlip dunji aphansi netum ta la department ke kechebak mati ko. Koson department mati ko, handloom and textile department chebak ke. Dolo di ko. Eke. Mo nang theklongpo. Kan tangka churunglo di ko, apor si ke. Runglo. Au la. Fishery office bethe betha ke nangtum si churungdamlo ma. Ma lo rungdam. Nang lo. Proof paklang ko. Dolo di ko. Kalau proof paklang no he ko ne tangka churungdampo nang photo footage hai pini no he. Nang la proof ke. Proof ke di. Proof ke he. Proof ke bang ta nangphan tangka nangkepidun ke nangphan photo nangthai klekle mati ko. Kali photo thai klekle ta jitu mane receipt pidam ahut, receipt pidam collector do. Sign kali. Collector do. Nangtum receipt ta pipe hadak ke. Receipt pipe te pulo mati ko. Receipt ta pipe. Amonit ta nangtum aphan nangtheklok nangchini. Dei. La pu. Dhansiri asor, Tokbi. Pute komat la. Amonit lason asap o standard hoi hoi. Kethe ding rong rong puta nangthan. Ade. Nang lo ko. Lasi dei. Nang ta keklem tang akam lo pinak apotsi. Rat supporter pensi pini arni an APHLC aphan ke tangka ta bang nangkepi. Dei. Oh, netum dobor jos pen le kehang dam ta kali, dobor jos pen le netum kepidam, keheri dam ta kali. Nangpidunde te ho aphan ta kali. Oh. Ako netum program along ta netum hangting ang ni. Bang methang methang si bang rat atum chevan bom. Nang ta theklong nang mati ko, itum APHLC methang methang pocket pen si chirung chirung si mai meeting dam. Nang ta keklem tanglo mati ko, APHLC along kedo tanglo mati ko. Nang mata hang share bang lo ko. Lake la pulote ko apa? Oh. Lake bang opposition pu tangdetlo mati. Oh, lake, iten lake de. Do, lake dolo lake. Lake apa ka dolo la. Ne meta opposition along do pulote. Ante lake nangtum lason BJP lo. Atum ta tangka rung mati ko. Konat tangka rung ke, ha? Ei, ka rung le det lang ma. Netum kedam dam office.